Hola, ¿cómo están? Hoy dejamos Agrigento al sur y cruzamos toda la isla de Sicilia para llegar al norte. A Palermo, su capital. Nuestra última parada siciliana. Pero antes, visitaríamos otra ciudad en la costa norte, Cefalù, la perla del Tirreno, a solo 70 kilómetros al este de Palermo. Vamos a la ruta. Para llegar a Cefalù, recorrimos casi 150 kilómetros hacia el norte, hasta la costa del mar Tirreno, y desde ahí, otros 70 kilómetros para llegar a Palermo. Gira la strada da colline e sale, soffia il vento, porta un canto che vale una promessa, un ricordo, un finale. Agrigento è già lontano, l'orizzonte è un piano strano, sulla strada per Cefalù. Cefalù, como casi todas las ciudades de Sicilia, fue fundada por griegos y ocupada por romanos, musulmanes y normandos. Durante el dominio normando tuvo su auge, cuando en el siglo XII el rey Ruggero II mandó a construir su hermosa catedral. Sotto il cielo dipinto di blu, cammino lento a Cefalù. Cefalù es una ciudad costera con playas hermosas, desde donde se destaca la omnipresente roca de Cefalù, y su muelle, desde donde se ve la ciudad recortada contra las montañas. El centro histórico es muy pintoresco, con su calle principal, el Corso Ruggero, repleto de restaurantes, tiendas y mucha vida. Cefalù, profumi d'amore, tra ogni vicolo un nuovo splendore. L'odore del pane riempie l'aria, il sorriso di un bimbo che salta nell'aria, i balconi pieni di fiori e vita, qui ogni vicolo un nuovo splendore. L'odori risuonano sotto la luna, una danza che mai si consuma. La Sicilia sussurra il cuore sereno, oh Cefalù, profumi d'amore, tra ogni vicolo un nuovo splendore. L'odorini suonano sotto la luna, una danza che mai si consuma. La Sicilia susurra nel cuore. Uno de los rincones más curiosos es el lavatoio medieval, que son antiguos baños públicos excavados en la roca y muy bien conservados. Y por supuesto, no pueden dejar de visitar su famosa catedral, que mezcla lo bizantino y lo normando, con un imponente Cristo en mosaico. D'amore, tra ogni vicolo un nuovo splendore. L'odorini suonano sotto la luna, una danza che mai si consuma. La Sicilia sussurra nel cuore, un richiamo che resta per ore. Oh Cefalù, mio sogno eterno, tra sole e vento, il cuore sereno. Oh Cefalù, profumi d'amore, tra ogni vicolo un nuovo splendore. E mentre il giorno si spegne piano, sento il tuo abbraccio, dolce e umano. Cefalù, resti dentro di me, un angolo di paradiso in eterno per te. L'aria profuma di mare e di sale, tra vicoli stretti racconto il mio cuore. Il sole si posa sui tetti di Ardesia, un gatto che dorme, la piazza riposa. Oh Cefalù, mi chiami, mi guidi, tra storie antiche e sorrisi timidi. Cefalù, sei sogno e poesia, un canto che danza, una dolce magia. Una finestra si apre, risate e caffè, la nonna che cuce la vita com'è, gli ulivi che sussurrano
ricordo un momento. Oh Cefalù, mi chiami, mi guidi tra storie antiche e sorrisi timidi. Oh Cefalù, sei sogno e poesia, un canto che danza, una dolce magia. Una finestra si apre, risate e caffè, la nonna che cuce la vita com'è, gli ulivi che sussurrano storie al vento, ogni passo un ricordo, un momento. Oh Cefalù, mi chiami, mi guidi tra storie antiche e sorrisi timidi. Oh Cefalù, sei sogno e poesia, un canto che danza, una dolce magia. Mandorli in fiore, profumi che sorrisi timidi. Oh Cefalù, sei sogno e poesia. También pueden subir a la roca. Su altura es de casi 270 metros, y se tarda unos 45 minutos en llegar a la cima, donde se encuentran las ruinas del castelo de Cefalù y del templo de Diana. Después de este paseo, retomamos la ruta, para llegar a Palermo. Como dijimos, a unos 70 kilómetros al oeste de Cefalù. Cammino piano tra vicoli stretti, odore di pane e mare nei petti. Un bimbo corre, un gatto lo guarda, la vita qui. En Palermo, como en Catania y Agrigento, nos alojamos al borde de la ZTL, que como dijimos en los videos anteriores, son las zonas de tránsito limitado, donde solo pueden entrar vehículos autorizados. Por el estacionamiento, pagamos 13 euros diarios. Sussurra passeggiando a Palermo. Nuestra visita a la ciudad comenzó por el Teatro Massimo, el más grande de Italia y el tercero de Europa. Colori, melanzane, arance, mille sapori. Un vecchio fischia una melodia che sa di casa, che sa di poesia. Palermo es la capital de Sicilia y tiene una larga historia. Por supuesto fue ocupada por griegos, romanos, musulmanes y normandos, pero a diferencia de otras, fue fundada por fenicios con el nombre de Sis, en el siglo 8 a.C. Ogni pietra sussurra passeggiando a Palermo, la vita perdura. Otro imperdible es su increíble catedral, donde se funden estilos árabes, normandos, góticos y barrocos. Solo conocerla hace que la visita a la ciudad valga la pena. Passeggiando a Palermo, il cuore si perde tra luci e ombre, tra voci e verde. Ogni angolo canta, ogni pietra sussurra. Passeggiando a Palermo, la vita perdura. Sotto il cielo rosa del tramonto le campane suonano lento il conto e i passi miei, un ritmo antico, Palermo sei un sogno mai finito. Passeggiando a Palermo, il cuore si perde tra luci e ombre, tra voci e verde. Ogni angolo canta, ogni pietra sussurra. Passeggiando a Palermo, la vita perdura. Le strade danzano sotto il sole. A pocos metros de la catedral, pueden visitar la Villa Bonano, un parque muy bonito, en la calle Vittorio Emanuel, muy cerca del Palacio Normando y de la Porta Nuova, una de las entradas al centro histórico, construida en el siglo XVI. Sento il cuore cantare, ogni passo un ricordo, ogni angolo un altare, la città mi abbraccia. También en la calle Vittorio Emanuel, una de las principales de Palermo, en su intersección con la vía Maqueda, pueden ver i Quattricanti, las cuatro esquinas y justo al lado, la hermosa iglesia de San Giuseppe dei Teatini.
città mi abbraccia, non mi vuole lasciare. Le piazze raccontano storie di amori, i vicoli sussurrano sogni e dolori. La luna si specchia nei vicini balconi. Por la vía Maqueda, a metros de las 4 esquinas, pueden ver la Fontana Pretoria, y un poco más adelante la Piazza Bellini, con la iglesia de San Cataldo y sus cúpulas rojas, la iglesia y monasterio de Santa Caterina d'Alessandria, y también la de Santa María del Almirante o de la Martorana. Un vecchio mercante mi offre un sorriso con le mani segnate dal tempo inciso. Le arance brillano come piccole lune. Le voci si intrecciano come un coro antico. Palermo mi parla, ogni angolo è un amico. Le piazze raccontano storie di amori, i vicoli sussurrano sogni e dolori. La luna si specchia nei vicini balconi. Después de tener nuestras primeras impresiones de Palermo, al día siguiente nos fuimos a conocer otra ciudad, Trapani, a poco más de 100 kilómetros al oeste de la isla. Passi lenti tra le pietre calde, il vento gioca tra le palme alte. L'ombra mia si stende sulla via, mi parla piano di malinconia. Trapani, respiro il tuo mare, ogni onda mi fa ricordare un amore, un sogno, una poesia. Trapani, sei tu la mia magia. Balconi stretti, voci che si perdono, profumo d'aranci, storie che ritornano. Il cielo arrossa sopra le saline e il cuore batte, sogna, non si trattiene. Ogni vicolo ricordo, ogni suono è il mio conforto. Trapani es una ciudad muy bonita, en la costa entre el mar Tirreno y el Mediterráneo. Su centro histórico es una pequeña península, con su calle principal peatonal, que llega hasta el mar. En la calle Corso Vittorio Emanuel, se puede ver la catedral, muchos restaurantes y tiendas, y por las calles que la atraviesan, se ve el mar a ambos lados. Un amore, un sogno, una poesia. Trapani, respiro il tuo mare, ogni onda mi fa ricordare un amore, un sogno, una poesia. También pueden visitar su puerto, desde donde pueden hacer excursiones a las cercanas Islas Cegadas y caminar por la costa. En el centro hay iglesias muy bonitas, pero como estuvimos a las horas del mediodía, todas estaban cerradas hasta las 4 de la tarde, cuando los curas se levantaban de la siesta. Rimane scritto nella nostalgia. Baldolino suona, canta l'anima, fisarmonica abbraccia la lacrima. L'amore qui non va mai via, rimane scritto nella nostalgia. Baldolino suona, canta l'anima, fisarmonica abbraccia la lacrima. L'amore qui non va mai via, rimane scritto nella nostalgia. Después de dejar Trapani, recorrimos los 15 kilómetros que nos separaban de la medieval Erice, por un sinuoso camino con vistas espectaculares de Trapani y las Islas Cegadas. Odore di mare e di pane appena fatto. Il vento sussurra segreti lontani.
Tra le vie di Erich mi perdo un po' rate, ogni passo un ricordo, ogni ombra un chissà. Tra le vie di Erich il tempo si ferma, il cuore si stringe. Erice es mucho más que un pintoresco pueblo medieval, es una de las ciudades más antiguas de toda Sicilia, fundada por los Elimos, un pueblo prehistórico de la isla, que ya existía hacia el siglo VIII a.C. Che ridono, corrono giù, un gatto mi guarda, custode discreto, il cuore si stringe, ma non sa perché. Le campane suonano, un eco nel cielo, bambini che ridono, corrono giù, un gatto mi guarda, custode discreto, il passato respira, lo sento qui, ogni sasso racconta una storia così. Tra le vie di Erich mi perdo un po' rate, ogni passo un ricordo, ogni ombra un chissà. Tra le vie di Erich. El pueblo es muy bonito, con sus calles de piedra, castillos, iglesias y plazas. Desde las alturas, se pueden disfrutar vistas panorámicas del mar, de Trapani y de la hermosa geografía de Sicilia. Si posa sui tetti di pietra, un tramonto che brucia, un addio che si cela, sarà forse l'amore che ho lasciato qua. Ho un sogno mai nato che torna a cercarmi già. Il sole si posa sui tetti di pietra, un tramonto che brucia, un addio che si cela. Sarà forse l'amore che ho lasciato qua, ho un sogno mai nato che torna a cercarmi già. En el camino de regreso, hicimos una corta parada en Castellammare del Golfo, otro hermoso pueblo siciliano junto al mar, al que tendremos que volver con más tiempo. Sotto il cielo blu profondo, dove il vento sussurra piano, le onde cantano il mio mondo. Il sale bacia la mia pelle, profuma l'aria di storie belle, un sogno dolce sotto le stelle. Castellammare, oh mia casa, tra il mare e la montagna mi abbraccia, la luce danza. A nuestro último día en Palermo y en Sicilia, fuimos a conocer algunos de los mercados callejeros de la ciudad, que existen desde la Edad Media, y son muy pintorescos. Un vecchio canta, la sua voce vibra il cuore. Balconi fioriti, lenzuola al vento, qui la vita danza lento, un incanto. Passeggiando a Palermo. 859S, if you need it, left. Who's the kid? Let me drop you up, what's left? Younger than life, so consider remember. You rock you first. Storia eterna. Oh Palermo mia, regina del mare. Accomodatevi, signori, buongiorno! Prego! Qui voglio restare.
También llegamos hasta el puerto, visitamos parques, y caminamos nuevamente por esta ciudad tan interesante, y que nos habían dicho que era una ciudad sucia e insegura. Ora il blu da sognare, il mondo si ferma, qui voglio restare. Passeggiando a Palermo, dove il tempo si ferma, ogni pietra racconta una storia eterna. Le strade parlano storie antiche, pietre calde sotto il sole che brilla, mercati vivi, colori che gridano. There ain't nothing please more than you. Oh, oh. Here we go. Always whoever I'm with you. Sei poesia che respira. I vicoli stretti sussurrano segreti, balconi carichi di fiori e speranza, ogni passo un viaggio nel tempo. Oh Palermo, cammino tra i tuoi sogni, profumo d'arance, mare che mi culla. Oh Palermo, sei poesia che respira. I vicoli stretti sussurrano segreti, balconi carichi di fiori e speranza, ogni passo un viaggio nel tempo. Nosotros no sentimos inseguridad en ningún momento, ni tampoco vimos suciedad que nos llamara la atención, pero como en toda capital, hay que estar atentos, no andar por lugares inhóspitos y cuidar sus pertenencias. Es más, vimos un grupo de jovencitos, muy entusiasmados, bailando en la calle. Kalimba dell'ora, welcome here. Palermo is for you. Fantastic girl, to get round and try. Grazie amici, grazie. Esperamos que les haya gustado nuestro paseo por Sicilia, una isla encantadora, con pueblos pintorescos, paisajes increíbles, rica comida, y que nos deja recuerdos inolvidables. Ahora nos vamos al continente, a conocer la ciudad de la pizza y de Maradona. Hasta el próximo video. Nos vemos en Nápoles.